Горӕтгӕрон районы фелсырон-акушерон пункты арӕзтад федтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сарӕзтой мониторинг, абалц кодтой Хъӕрмӕдон, Хохы ӕмӕ Уӕллаг Санибамӕ. Цы уавӕр ис медицинон уагдӕтты арӕзтад, уый мониторингы архайджытимӕ федта не сфӕлдыстадон къорд, радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Ног фелсырон-акушерон пункт Уӕллаг Санибайы цӕттӕ у йӕ дуӕрттӕ байгом кӕнынмӕ. Ӕппӕт куыстытӕ сӕххӕст кодтой нысангонд ӕмгъуыдмӕ. Ныридӕгӕн дзӕбӕхгӕнӕндон ифтонг кӕнынц ӕмбӕлгӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй, ӕххӕстӕй бакуыстой зынгсирвӕзты ныхмӕ сигнализацийы системӕйыл дӕр. Нӕ бон у зӕгъын ӕмӕ ацы ФАП цӕттӕ у кусынмӕ, мӕнӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ дӕр дзы мӕнӕ конд сты сигнализаци. Ӕмӕ ам исты куы ссудза, уӕд ардыгӕй хабар кӕндзысты пожарниктӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой уайтагъддӕр ӕмӕ йӕ ахуыссын кӕной. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дарддӕр абалц кодтой Хохы Санибамӕ. Ныридӕгӕн ам фелсырон-акушерон пункты арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Кӕд кусджытӕ нырлӕугӕ кусынц, уӕддӕр пъланмӕ гӕсгӕ ӕрӕджы кӕнынц. Ныртӕккӕ рахиздзысты бӕстыхай мидӕггаг куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Правильный куыстытӕ уже скодтам, мӕнӕ райсом иннӕ бон фӕуджыстам, боздӕр мидӕгӕй скодтой электричество, вот это все. Мы райсом райдайджыстам уже штукатурные, тут плиточные работы. Ахӕм уавӕры ис Хъӕрмӕдоны цы ног фелсырон-акушерон пункт аразынц, уый дӕр. Ам дӕр куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Мониторингы архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт бӕрӕггонд хъӕндзинӕдтӕ арвитдзысты дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Арвитдзыстӕм сӕ управление капитального строительствомӕ, уый тыххӕн ӕмӕ уыдон хъуамӕ кӕсой, куыд арӕзт цӕуы, уымӕ. Качествомӕ дӕр, стӕй сроктӕм дӕр. Мӕнӕ Хъӕрмӕдоны ӕмӕ зӕронд Санибайы цы федтам, уый нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый тыххӕн ӕмӕ арӕзт хъуамӕ фӕуыдаиккой, фӕлӕ нӕма сӕ фесты. Нырма сӕ хъӕуы цар дӕр саразын, мидӕгӕй дӕр фӕуын отделкӕ, стӕй алыварс дӕр хъӕуы забор дӕр скӕнын, стӕй благоустройство, ам хъуамӕ уа алцыдӕр рӕсугъд, цӕмӕй мидӕмӕ цӕугӕйӕ адӕмӕн райдзаст уа, цӕмӕй дзӕбӕхӕй бацӕуой ӕмӕ сын уым дохтыртӕ сӕм фӕкӕсой. Проектмӕ гӕсгӕ горӕтгӕрон районы ног фелсырон-акушерон пункттӕ тагъд рӕстӕджы хъӕуты цӕрджытӕн райдайдзысты хъӕугӕ ӕмӕ афойнадыл медицинон ӕххуыс кӕнын. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.